ndikukhulupirira kuti nonse muli bwino. Ine Neramiaja muntu wankulu kwambiri. So lero ndi Sunday. Today it's Sunday. Ndadya kale, agalo angaso adya kale. You know I'm just at home chilling. Okay, lero I want to preach. Utengo mene ukupita kwa inu o anthu okwadira ndi anthu amene muli single. In the book of Corinthians 7 verse 8, the Bible says, it is good for them to remain single as I am. Nde kukhala single si chinthu choti ndi chimo yayi. Si chimo. Kukhala single si chipinjo. Komano zikupezeka zoti anthu ena anu pano muli single, komano ziwalo zanu zinakwatira. Ziwalo zanu zili mmabanja koma muli single. Ndiyeno chodabwitsa ndichi. Anthu okwatira awa ali busy kusakasaka zibwezi. Pamene anthu osakwatira awa masingo awa ali busy kusakasaka banja. Kodi mmafuna chani? This thing is confusing. Anthu amene ali single ziwalo zawo zili mabanja kale koma ali single akufuna mabanja. Anthu amene ali mabanja ali single mbanjamo ali single mbanjamo afuna so zibwezisa. What is going on? Ena anu pano zinthu zanu mmalimbikira komano muzizifusa kuti sizikwenda chifukwa chani. Sizikwenda chifukwa chani? Sizikwenda chifukwa ena anu you are cheating on your wives. You are cheating on your man. You are single komano your private parts are not single. Nothing can work. Hey. Anthu ena muzidabwa kuti kodiwe ma content yako tusakhala ophunzitsatu. Ma content yako amangokhala tu oti tionere ena afetiseke ena afetisangalatse basi. I know. Komano content iyi ndi opya kwambiri. Ndiyeno my point is this. If you want to be single, be single. If you want to get married and be honest. Ndi anthu nonse amene muli single, chonde commentani mu comment section, pangani comment chilichonse chomwe mukufuna, kaya munditukwana, kaya mungoseka, kaya mufusafuso. Nonse amene muli single mudziwane mu comment section imo, chifukwa choti ena afe tatopa kukuonani muli single pamene kuseli kudzwana zoti ma private anu anakwatira. Single pangani comment mu comment section, mudziwane. Shalom.